Lo masipala umbhaxa usebenzisa amanzi akumlinganiselo we-300 megaliters ngosuku, kodwa abalawuli besi sixeko bafuna ukuwuthoba uyokutsho kwi-250 megaliters. Iziko elicoca amanzi iNooitgedacht lingabonelela ngamanzi afikelela kwi-140 megaliters ngosuku. Amanzi eliziko anceda imimandla ekwimpuma yalo masipala, kodwa injongo kuthumela amanzi angange-90 megaliters kumadama akwintshona yesi sixeko. Apha ngosuku sifumana ngoku-170 megaliters, but ke xa segqityiwe lo phase 3 sakwazi uba sifumane 200 megaliters apha. Kodwa sijonganga apha qha, sijonge nalaa msebenzi siwenzayo phana ekurha, apho siza kwenza ne-desalination plant. Kusenjalo, umasipala uthi uzama ukusombulula ingxaki yeempompo ezivuzayo. Kule nyanga iyodwa sikwazi uba savala i-water leaks ezi-3,000. Iripoti yethu yayizolo itsho intle ke ngolondo, iyasifuyisa. Kulindeleke ukuba xa kugqitywe ukwakhiwa, eli ziko libonelele nge-210 megaliters zamanzi ngosuku. Isigaba sesithathu sokwakhiwa kweli ziko licoca amanzi kulindeleke liqhutyelwe ngoJulayi wonyaka ozayo. Nangona amadama ekumyinge osezantsi, abantu bayabongozwa ukuba basebenzise amanzi ngobunono. Kwiindaba ze-SABC, ndikuLwando Nomoyi, ndiseBhayi.